A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi qaddara alaina bil jamaah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dah. Allahumma fassalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi ila yaumil qiyamah. Amma ba'du, ayyuhal hadirun, usikum wa nafsi bitaqwallah wa ta'atihi la'allakum tuflihun. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Ya Fattahu ya Razzaqu ya Alim, ya Fattahu ya Razzaqu ya Alim, ya Fattahu ya Razzaqu ya Alim. Allahumma rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqq wa anta khairul fatihin. La ilaha illallah la mawjuda illallah, la ilaha illallah la ma'buda illallah, la ilaha illallah la matluba illallah, la ilaha illallah la maqsuda illallah. Bismillahi tawakkalna 'alallah, la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Astaghfirullahaladzim, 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 alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Puji syukur marilah kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang atas karunia dan kasih sayangnya mengumpulkan kita di tempat yang mulia, yakni kajian majelis ta'lim di hari Ahad Masjid Riyadul Muttaqin. Mudah-mudahan kita semua senantiasa diberikan keistiqomahan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan kita semua senantiasa ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala menghadiri kajian setiap hari Ahad sebagai tugas buat kita melaksanakan perintah Allah dan Rasul-Nya dan menjadikan wujud ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala.
Salawat salam semoga terlimpah curahkan kepada junjungan alam habibana wa nabiyana kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarganya, para sahabatnya, para tabi'in dan kepada umatnya yang senantiasa mengikuti jejak langkah beliau sampai hari kiamat. Mudah-mudahan kita semua termasuk ke dalam golongan umat beliau dan mendapatkan syafaatul uzma dari beliau nanti di yaumil jaza. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Hadirin wal hadirat rahimakumullah, sebelum dilanjutkan kita sholawatan dulu ya. Hafalkan sholawat bil qulub Pak ya. Hafal sholawat busro udah saya kasih ya. Jadi kita baca sholawat bil qulub atau sholawat sipa 3 kali, sholawat busro 3 kali. Mudah-mudahan dengan keberkahan sholawat, saudara-saudara kita yang sekarang diberikan ujian penyakit oleh Allah, mudah-mudahan diangkat penyakitnya oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, khusus warga sore yang indah. Saudara-saudara kita yang mempunyai penyakit lahir atau batin, dengan keberkahan sholawat sifa atau sholawat bil qulub, Allah angkat penyakitnya, Allah gantikan dengan kesehatan dan keberkahan, dan mudah-mudahan penyakitnya menjadi kiparat akan dosa-dosanya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibil qulubi wa Sayyidina Muhammadin tibil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sahibil busra salatan tubasiruna biha wa ahlana wa auladana wa jami'a masyayikhina wa muallimina wa talabatana wa talibatina min yawmina hadha ila yaumil akhirah. Allahumma salli wa sallim
وسلم على سيدنا محمد صاحب البصرى صلاة تبشرنا بها وأهلنا وأولادنا وجميع مشايخنا ومعلمينا وطلبتنا وطالبتنا من يومنا هذا إلى يوم الآخرة. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صاحب البصرى صلاة تبشرنا بها وأهلنا وأولادنا وجميع مشايخنا ومعلمينا وطلبتنا وطالبتنا من يومنا هذا إلى يوم الآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لنا ولوالدينا آمين. Alhamdulillah Ibu ya, mudah-mudahan dengan memperbanyak sholawat kita semua diakui sebagai umat dan kelak mendapatkan syafaat. Apalagi ditambah sekarang mengkaji dari hadis atau sabda baginda Rasulullah SAW yang tertuang dalam kitab hadis Arba'in. Rasul bersabda, man shalla alayya sholatan wahidan sallallahu alaihi asratan. Barang siapa yang membaca sholawat kepadaku 1 kali, maka Allah akan membalasnya 10 kali lipat. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Kurang teraskeun hancana. Intina yang kemarin itu adalah bahwa hadis doif itu boleh diamalkan, gitu ya Pak ya. Boleh diamalkan tapi tidak bisa dipakai hujjah, hanya untuk fadhailul amal kata para ulama. Di hadis dhaif itu boleh diamalkan hanya untuk fadhailul amal, artinya keutamaan amal. Itu bukan berarti sama sekali tidak boleh. Nah, sebetulnya bukan hadisnya yang dhaif tapi yang bawahnya yang dhaif, yang bawahnya yang lemah. Gitu. Itu aja lah. Jadi untuk fadhailul amal boleh tapi tidak bisa dipakai hujjah. Kita lanjutkan mungkin tamat sekarang ya Bu ya bab mukadimahnya. Sebelumnya kita baca Fatihah dulu, hadiah kepada baginda Rasul yang menjadi sumber ilmu, kepada Syekh Imam Nawawi Al-Bantani yang menjadi penerang buat kita. Sebut itu teh syukurnas gitu. Artinya syukur kepada manusia. Karena kata Rasul, man lam yaskurin nasa la yaskurillah. Apabila manusia tidak bisa bersyukur kepada manusia, maka apalagi kepada Allah. Makanya Allah memerintahkan kepada kita dalam Al-Quran juga sama, aniskurli wali walidai, kata Allah. Bersyukurlah kepadaku dan kepada kedua orang tua kalian. Bersyukurlah kepadaku dan kepada kedua orang tua kalian. Di sana nama Allah dengan nama orang tua bergandengan. Alangkah tingginya derajat orang tua kita di hadapan Allah. Siapapun
beliau. Jadi itu diantaranya syukur kepada Allah, syukur kepada manusia. Itu diantaranya. Jadi kepada orang-orang yang telah berbuat baik kepada kita, maka kita wajib bersyukur. Diantaranya baginda Rasul dan para ulama. Ila hadratin Nabiil Mustafa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa azwajihi wa dzurriyyati wa ahli baitil kiram. Wa ila hadrati Syekh Imam Nawawi Al-Bantani wa ila hadrati Masyaikh Imam Kiai Muhammad Ramli Zailani bin Haji Abdul Rahman wa ma Kiai Haji Khair Afandi bin Daran Mas Haji Abdullah bin Hasan Rubai wa li jami'i masyaikhi fi mahadali sana fi madmiftahul huda. Nas'aluka Allahumma bi barakatihim wa bi karamatihim wa bi maunatihim an tanfa'ana bi ulumihim naf'an mubarakan lana walidinika walinasi ajmain. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya amin. Qala mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi amin. Wa ma'a hadza falaysa i'timadi ala hadzal hadithi bal ala qawlihi sallallahu alaihi wasallam fil ahaditsis sahihati liyuballighish syahidu minkumul ghaib. Wa ma'a hadza sareng sartana ieu hadis ittifaq teh falaisa maka henteu Syekh Imam Nawawi iktimadi karena iktimad atanapi ketergantungan ala hadzal hadisi karena itu hadis bal tatapina ala qaulihi batatapina ala qaulihi gumantung i'timad Syekh Imam Nawawi Al-Bantani kana dawuhan Kangjeng Nabi sallallahu mugia mapadin rahmat sallallahu Gusti Allah alaihi kamanten jeung Nabi wasallam sareng kasalamatan fil ahaditsis sahihati dina pirang-pirang hadis anu sahih liyuballighi supaya nepikeun saha asyahidu anu nyaksi mingkum ti aranjeun kabeh al ghaiba ka anu ghaib tegasna teu nyaksi. Segitu aja dulu ya. Talogat bahasa Sunda oh ya nawe da abdi kitu. Tayana urang kana bahasa Indonesia keun upami saur bahasa Indonesia kirang langkung kieu. Kan di luhur teh ittifaq para ulama rehna boleh memakai hadis anu dhaif. Naon margina margi sa Imam Nawawi kamari ngangona hadis dhaif. Nah, kadieuna dijelaskeun dan dengan hadis ini tidak ketergantungan dengan hadis itu aja. Jadi Syekh Imam Nawawi itu tidak ketergantungan dengan hadis yang dhaif tadi, tapi dengan hadis-hadis Rasul yang sahih. Gitu. Tapi dengan hadis-hadis Rasul yang sahih supaya yang menyampaikan, gitu, supaya yang menyaksikan sekarang bisa menyampaikan kepada orang yang tidak menyaksikan. Jadi Syekh Imam Nawawi di sini dengan bahasa kemarin yang udah ya bahasanya seperti anna Rasulullah SAW qala man hafidha ala ummati arba'ina hadisan
min amri diniha fa ba'athahu Allahu yaumal qiyamah. Itu kan dikatakan hadis dhaif. Nah, tidak ini aja, tapi banyak hadis-hadis yang dipakai oleh Syekh Imam Nawawi yang tergolong hadis itu hadis sahih gitu. Jadi tidak hanya itu aja. Banyak hadis-hadis yang dipakai oleh Imam Nawawi, hadis-hadis yang sahih, agar bisa orang yang murid-murid Syekh Imam Nawawi ini yang hadir bisa menyampaikan kepada orang-orang yang tidak hadir sekarang, artinya kepada umat selanjutnya, itu diantaranya, Bu. Jadi kalimat-kalimat Syekh Imam Nawawi tidak hanya diambil dari hadis dhaif, tapi diambil juga dari hadis-hadis sahih. Itulah. Wa qaulihi sareng dawuhan Kangjeng Nabi sallallahu mugia maparin rahmat sallallahu Gusti Allah alaihi ka manten jeung Nabi wasallam sareng kasalametan. Nadzarallahu imra'an sami'an maqalati fawa'aha fa'addaha kama sami'aha. Nah, mudah-mudahan jadi iroh ya. Kalau kata bahasa Sunda begini, wa qaulihi sareng ngadawuh Kangjeng Nabi sallallahu mugi maparin rahmat sallallahu Gusti Allah alaihi manten jeung Nabi wasallam sareng kasalametan. Nadzara kalau sama dod itu melihat ya. Kalau sama dha maaf, kalau sama dha itu melihat, di sini mah sama dod. Nadzara menjadikan cahaya. Siapa? Allah subhanahu wa ta'ala imro'an kajalma sami'a yang sami'a anu geus nguping itu si imro'an maqalati kana naon anu diucapkeun ku kaula fawa'ada teras nyadar fa'addaha teras ngamalkeun itu si imro'a kama sapertikeun perkara sami'a anu parantos nguping itu imro'a ha kana itu maqalati. Nah, pamisaur bahasa Indonesia mah Rasulullah SAW bersabda, Allah akan menjadikan cahaya kepada manusia yang telah mendengarkan apa yang aku katakan, sahur Rasul. Terus dia sadar dan dia mengamalkan sesuai dengan apa yang aku katakan. Jadi pamisah Rasul teh kieu, Bu. Contoh alit lah. Urang sok ngalawan ka sepuh. Sok ngalawan ka sepuh. Hilap bahkan ka sepuh. Terus aya weh dawuh Kangjeng Nabi ridallahi fi ridal walidaini wa sukhtullahi fi sukhtil walidaini. Ridho Allah tergantung akan ridhonya orang tua, murkanya Allah tergantung akan murkanya orang tua. Sadar weh, sadar, setelah sadar dia amalkan dan tidak melaksanakan lagi perbuatan itu, bahkan sebaliknya berbuat baik kepada orang tua. Atau biasanya suka serakah, contoh kecil nyapanya biasana teh sikut kiri sikut kanan muntuang teh nya ngegel nya ngeupe dan sebagainya gitu kan. Sumping we dawuh Gusti dawuh Kangjeng Nabi kul wasrab walbas watasaddaq bil ghairi sarafin wala mahillatin. Asana tuangna teh mak komo ngaliwet mah sareng goreng peda, goreng jengkol, goreng tempe, goreng tahu sambal. Wah, seakan-akan sabara kali ngalas.
Sumping we dawuh Kangjeng Nabi, qul wasrab walbas watasaddaq bi ghairi sarafin wala mahillatin. Silahkan makan. Makanlah, minumlah, berpakaianlah dan bersedekahlah, tapi jangan berlebih-lebihan dan bermegah-megahan. Nu tadina mukmak teh duwi ka kamerkaan pan. Nah, karena nguping hadis eta rep liren. Sadar, oh iya ini teh salah. Ternyata kebanyakan asupan makanan dan minuman bikin perut kita tidak nyaman. Rasul maleres gitu. Sadar, toh sadar diamalkan sesuai dengan apa yang disabdakan Nabi. Kita diantawisna maksud ieu teh. Janten jalmi anu ngamalkeun kana dawuhan Kangjeng Nabi, jalmi anu nguping kana dawuhan Kangjeng Nabi terasa sadar dan diamalkan, maka bakal janten cahaya. Saur sata, saur Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, jaga di yaumil kiamah teu kedah ngangge skincare bakal lebih glowing. Naon ta syaratna? Mengamalkan hadis Rasulullah sallallahu alaihi kartos teh Bu. Kartos Pak. Nah gitunya mudah-mudahan we tadi ngadongeng sareng Pak RW batur macan apal Quran sekian ari urang. Nah keun we. Gitu nu penting mah apa yang sekarang kita dengar walaupun sedikit dan di Allah memberikan kemampuan untuk bisa kita mengamalkan. Itu. Daripada orang hafal katalar tapi teu diamalkeun. Gitu. Ya. Jadi misalkan yang tadi tah Qul wasrob walbas watasaddaq bi ghairi sarafin, itu hadis Rasul. Di sini saya kebetulan bawa dua buku hadis. Kul wasrob walbas watasaddaq bi ghairi sarafin. Kita makan secukupnya, asal wareg. Ulah mentang-mentang nuju nikmat. Wah. Kangjeng Rasul mah Bu, di mana-mana nuju nikmat tuang teh liren. Urang makan tibaliknya. Di mana nuju nikmat tuang teh wah, dugi ka patuangan teh istilah nama kamerkaan. Kangjeng Rasul mah di mana nuju nikmat tuangna liren. Ditaros ku sahabat, ya Rasulullah kunaon selera riren? Saur Rasul, summa la tus'alunna yauma idzin anin na'im. Terus pasti bakal ditanya sanyanya kanikmatan ieu jaga ku Allah Subhanahu wa taala. Gitu janten ketika orang tuang teh kedah sacekapna. Ulah berlebihan karena innallaha la yuhibbul musrifin. Allah tidak suka kepada yang berlebih-lebihan. Sedekah ge sami. Sedekah ge sami Pak RW, ulah berlebih-lebihan. Wah, cek Pak RW teh da saur dina keterangan ari sedekah teh kitu patomanya. Di mana urang sedekah, di mana urang sedekah saur Pak RW teh. Itu sama dengan kita menanam satu biji teras jadi 7 tangkal, tiap tangkal jadi 100 dahan. Ah, cenah bumi weh disodakohkeun. Dan kege cenah bakal jadi 100 kali lipat. Eta mah balteran. Eta mah sanes sodakoh karena Allah tapi karena balter. Engkeuna kumaha menunggu-nunggu hal yang tak pasti. Ujung-ujungna 100 kali lipat tersumping calik di kolong jembatan. Rasul itu melarang seperti itu. Jadi jangan berlebih-lebihan. Kalau kita sedekah teh ada buat memberikan kepada orang lain, tapi ada juga buat kita ulah jadi nyangsara maneh. Sedekah kan sok aya geuningan. Sekian puluh juta, sekian 1 juta. Silahkan kalau memang lebih gitu. Rasul mengatakannya watasaddaq bi ghairi sarafin. Silakan bersedekah tapi jangan berlebih-lebihan. Hartosna apa yang ada pada diri kita silahkan sedekahkan tapi jangan sampai satu dengan sedekah kita menunggu-nunggu dari sedekah. Oh nyanya pas itu teh ya geuningan teu aya. Gitu. Itu bukan karena Allah tapi balteran Pak RW. Teu masane sedekah. Tama jual beli. Enggak boleh kita seperti itu. Tema sedekah seperti sayeuna kan sok aya kencreng tah. Nah 5.000 da paling bater 2.000. Makana engke di surga teh nu ngabring teh Bu artos teh nu 2.000-an di surga teh.
Moal nu 100.000 moal 50.000 moal nu 2.000-an karena paling balter anu masuk kana kotak amal mah antawis 2.000, 5.000, 10.000. Jarang anu hejo biru atanapi beureum. Makana engke teh nu bakal ngabring teh nu bakal dadah-dadah ka surga teh nyaeta itulah. Dan itulah harta kita yang hakiki adalah itu. Jadi upamanya ibu-ibu gaduh artos 200.000 aya koropak, aya kenceleng tah lebetkeun 5.000. Tah harta ibu nu abadi teh nu 5.000. Anu 185.000 nama itu mah belum tentu harta abadi. Satu bisa jadi lapuk apabila dibeliin baju. Kalau baju kan 1 tahun 2 tahun ya masih ada di tubuh kita. Tapi lihat 6 tahun ke depan udah pindah tempat itu baju. Bahkan terus tara dianggur. Nu kadua janten buruknya itu dipeserkeun karena tuang. Yang abadi adalah yang disedekahkan di jalan Allah Subhanahu wa taala. Makanya kita mengajarkan kepada keluarga kita, anak-anak kita tuh di antaranya satu jangan hidup berlebih-lebihan. Karena nu namina ngangeteuing mata cilaka. Ketika kita puasa pas buka segala dimasukin kekenyangan, terlalu kekenyangan akhirnya susah untuk bergerak. Itu Rasul mengatakan mengajarkan kepada kita untuk hidup secukupnya, untuk hidup sesederhana mungkin, jangan berlebihan. Itu kata Rasul. Kita sadar, terus kita amalkan, maka insya Allah nadarahullahu imra'an sami'an maqalati. Nanti Allah akan menjadikan kita cahaya di yaumil kiamah. Summa teras minal ulama'i eta tetep ti sapalihna para ulama. Man sing sahajalma jamaah anu ngempelkeun itu man itu jalma arba'ina kana 40 hadis fi usuluddin dina fi usuliddini dina pokok-pokok agama wa ba'duhum sareng sabagian para ulama fi furu'i dina cabang-cabang ilmu wa ba'duhum sareng sabagian para ulama fi jihadi dina masalah jihad wa ba'duhum sareng sabagian para ulama fi zuhdi dina masalah juhud wa ba'duhum sareng sabagian para ulama fi adabi dina masalah akhlak adab tata krama wa ba'duhum sareng sabagian para ulama fi khutabi dina pirang-pirang dina khutbahna ngeunaan khutbahna Kangjeng Nabi wa kulluha sareng saban-saban wa kulluha sareng saban-saban itu anu tadi arbaun maqasidun eta pirang-pirang maksud sholihatun anu sae radhiya mugia mikarido sa Gusti Allah an qasidiha ka anu dimaksud itu maqasidu sholihah. Ibu-ibu, bapak-bapak, selanjutnya lalu sebagian para ulama ada yang mengatakan barang siapa orang yang mengumpulkan 40 hadis fi usuluddin dina masalah pokok-pokok agama dan sebagiannya lagi mengumpulkan di dalam cabang-cabang ilmu dan sebagiannya lagi mengumpulkan hadis-hadis tentang jihad dan sebagian para ulama lagi mengumpulkan hadis-hadis tentang juhud dan sebagian para ulama lagi mengumpulkan hadis tentang adab atau tentang akhlak dan sebagian para ulama lagi mengumpulkan hadis tentang khutbah-khutbahnya Rasulullah. Kesemuanya itu tiada lain adalah bermaksud baik agar bisa dipahami oleh umat. Oh ini teh jadi dibagi-bagi Bu.
Nah itu hebatnya para ulama, makanya orang kada syukuran para ulama. Makanya tidak boleh mengatakan, kita mah nggak usah ikut ulama, ikutlah Al-Quran dan Al-Hadis. Anda tahu hadis itu dari siapa? Dari ulama. Dulu mah Bu, di masa di masa Rasulullah, Rasul bersabda berebet. Lalu kesininya para sahabat Khulafaur Rasyidin sama. Lalu kepada tabi'in sama, kepada tabi'in. Nah baru kesininya setelah tabi'in dibagi-bagi. Ini hadis tentang usuluddin, tentang pokok-pokok agama. Ini hadis tentang ilmu, dibagi-bagi. Ilmu ya dibahasnya ilmu aja. Seperti di dalam kitab Tanqiul Qaul aja isinya ada 400 hadis. Di dalam Tanqiul Qaul itu ada 10 hadis yang menjelaskan tentang ilmu dan ahli ilmu. Ilmu semuanya, Pak. Gitu. Seperti man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman salakallahu lahu ilal jannah. Itu hadis tentang ilmu. Barang siapa orang yang berjalan menuju tempat majelis ilmu, maka seakan-akan ia diberjalankan oleh Allah untuk menuju surga. Sapertos ibu sareng bapak ayeuna. Ti bumina masing-masing berjalan menuju tempat majelis ilmu. Nah itu teh seakan-akan oleh Allah diperjalankan menuju syaratna ikhlas gitu kan nyebunya. Kan kamari dina waktu hari Jumat ada di Quran ya. Kemarin kita bahas di sana. Jadi asal ikhlas walaupun teu apal Pak RW. Walaupun teu katalar hadisna. Nu penting mah 2 I. Hiji istiqomah, 2 ikhlas, maot surga jaminanan. Apa cenah? 2 I. 1 istiqomah, yang kedua walaupun enggak hafal wafat insyaallah masuk surga. Gampang pengen masuk surga mah. Cuman karena surga itu padahal murah tapi mahal buat umat akhir zaman, ya segini yang bisa beli surga. Itu. Janten namina ge pangaosan ari pangaosan mah berharga-hargaan lah seorang Sunda. Itu tidak semua orang yang beli. Harus Pak RW. Pangaosan. Oh itu teh bumi teh meni pangaosan harganya ge sekian miliar. Tidak semua orang yang bisa beli. Begitu pula surga. Itu diantawisna. Dan itu adalah hadis tentang ilmu. Hadis tentang adab. Nah di sini saya bawa salah satu buku hadis tentang adab. Di dalam hadis tentang adab ada sabda Nabi. Akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqa. Orang yang paling sempurna keimanannya adalah orang yang bagus akhlaknya. Itu hadis akhlak. Nah itu dikumpul-kumpulkan, dipisah-pisah. Itu teh oleh siapa? Oleh para ulama. Supaya kita mudah untuk memahami. Da upamitina Quran langsung mah sesah mahamna. Pami langsung ti Kangjeng Rasul mah sesah mahamna. Gitu. Sok tinggal dina Al-Quran 30 juz 114 surat 6.666 ayat. Itu ku para ulama dipisah-pisah Pak Bu. Dui ka ayat tentang azab, ayat tentang siksaan, ayat tentang kisah. Itu teh ku para ulama teh per. Hadis pun sama, oleh para ulama dipisah. Ada hadis tentang pokok-pokok ibadah. Sapertos hadis tentang salat. Hadis tentang wudu. Supaya umat mudah untuk memahaminya. Gitu. Makanya kita harus banyak berterima kasih kepada para ulama. Nah, ini teh ulama yang menerangkan atau ulama yang menyusun hadis tentang usuluddin, ulama yang menjelaskan hadis tentang cabang-cabang ilmu, ulama yang menyusun hadis tentang jihad, tentang juhud, tentang adab dan tentang khutbah Rasul. Bukan berarti beliau hafal cuma segitu, enggak, hafal semuanya. Hafal semuanya cuman untuk mempermudah umat akhir zaman, beliau dibagi-bagi gitu ya Bu ya.
Nah, itu semuanya adalah untuk supaya kita lebih mudah memahaminya. Di sini juga sama ada hadis tentang akhlak. Ini akhlak semua tentang adab tata krama di dalam Islam. Seperti yang tadi saya katakan, makan, silaturahmi. Hadis tentang ilmu tadi sudah, hadis tentang juhud. Itu ada seperti di dalam kitab Tanqiul Qaul. Setiap di dalam Tanqiul Qaul ada 400 hadis. Di sana ada tiap hadis tiap masalah ada hadisnya, seperti memuliakan ulama ada hadisnya, memuliakan nabi ada hadisnya. Itu diantaranya, Bu. Nah, kita dengar, kita amalkan. Ya syukur-syukur mah hafal. Syukur-syukur mah hafal. Tapi walaupun gak hafal, yang penting kita amalkan gitu ya. Nah, lanjutlah. Waqad sareng nyata ra'aitu ningali kaula saur sa Imam Nawawi Al-Bantani jam'a arba'ina ngumpulkeun kana 40 hadis ahamma anu pirang-pirang anu kana pirang-pirang anu parenting. Hadza ari ieu arba'in teh kullihi tegesna sakabehna itu arba'in wahia ari itu arba'in teh arba'una eta 40 hadisan 40 hadis mustamilatan anu ngurung itu 40 hadis ala jami'i dzalika kana sakabehna itu anu disebatkeun ti luhur. Wa kullu hadisin jeung ari saban-saban hadis minha tina itu arbaun teh qaidatun eta qaidah azimatun anu agung min qawaidid dini tina pirang-pirang akidah agama. Qad wasofa nyata geus nyipatan hukana itu hadis saha al ulama para ulama bi anna madarul islami karena saestuna berjalan Islam alaihi ku itu hadis au huwa atawa itu qawaididdin nisful islami eta satengahna tina Islam au sulusuhu atawa sapertiluna tina Islam au nahu dzalika atawa saumpamana itu anu kabeh summa alzimu mak terus ngamistikeun min hadhil arba'ina tina ieu 40 hadis antakuna kana yen kabuktian anjeun kana itu arba'ina teh sahihan eta ngabenerkeun wa mu'dhamu sareng ngagungkeun ha kana itu hadis fi sahihil Bukhari tina sahih hadis tina kitab sahih Imam Bukhari wal Muslimi sareng Imam Muslim. Wa adzkaru jeung nyaritakeun kaula ha kana itu arbaun mahdzufatal asanidi kalawan teu disebut sanad-sanadna lias hula supaya gampang naon hifduha ngapalkeunana itu arbaun wa ya umma sareng luas naon al intifa'u kamanfaatanana itu arbaun biha ku itu arbaun insyaallah mugia ngresakeun insyaallah Gusti Allah taala anu maha luhur. Gitulah sekedap. Ibu-ibu bapak-bapak anu kusim kuring dipihormat salajengna tasnya tadi janten tiap-tiap ulama teh para ahli hadis ulama-ulama hadis ngempal-ngempalkeun hadis-hadis tentang berbagai macam hal kehidupan manusia. Nah, dina hadis arba'in mah nu diluhur teh aya sadayana. Itu. Dina hadis arba'in mah anu diluhur teh aya sadayana. Arbauna hadisan musta'malan ala jami'i dzalika. Ngurung ka anu tadi diluhur.
aya adabna, aya tentang jihadna, aya tentang juhudna, aya tentang akhlakna. Non margina margi setiap hadis anu aya dina hadis arba'in adalah mangrupikeun qaidah anu agung. Keterangan dina masalah agama, makana disipatan ku para ulama madarul islami alaihi au huwa nisful islam au sulusu atanapis satengah natina Islam atanapis sapertiluna tina Islam. Kumargi kitu wajib misti urang naon tah minimal pamita apa membenarkan dan memuliakan, mengagungkan gitu. Hartosna ngamalkeun dia. Non ieu teh sadayana hadis anu aya dina hadis arba'in diantawisna dikutip tina hadis sahih Bukhari sareng sahih Imam Muslim. Jadi hadisna Imam Bukhari sareng hadisna Imam Muslim. Terus saur Imam Nawawi kaula nyaritakeun hadis-hadis ieu teh kitu payarwe teu disebatkeun sanad-sanadna. Janten teu disebatkeun ti luhur. Kan biasana din sapertos dina tafsir Ibnu Katsir an abi ti Kangjeng Nabi ti Sayyidina teras ka Sayyidina Abu Bakar ka Sayyidina teras ka Imam Ahmad teras kanu tah teu disebutkeun kitu. Cekap disebutkeun rawi anu ieu nyaeta sa Imam Bukhari sareng Imam Muslim. Tujuanna naon? Supados langkung mudah menghafalna. Kitu nya ahna sa Imam Nawawi tah. Supados langkung mudah menghafalna mawi henteu disebutkeun sanad an kitu kedahna teh. Gitu. Jadi sapertos an Abi Hurairah radhiyallahu anhu Kangjeng Nabi teras kahanapna nembe ka sa Imam ka Syekh Imam Bukhari terus ka Imam Muslim. Teu kedahna. Ieu henteu non margina supados teu ribet ngapalkeun. Gitu. Supados teu ribet ngapalkeun. Sakieu ge susah apa ngapalkeun? Sataun atuh. Sakieu ge susah ngapalkeun. Mawi nu penting mudah-mudahan urang tiasa ngamalkeun nya. Janten teu disebutkeun sanad-sanadna langsung kana rawina nyaeta sa Imam Bukhari sareng sa Imam Muslim supados gampil ngahafalna sareng luas kamanfaatanana. Upami diserat sanad-sanad mah teu acan ge apal kana pokok hadisna tos mentok dina sanadna males ngapalkeunana gitu. Janten supados langkung mengena gitu, makana langsung kana teu disebutkeun sanad-sanadna. Summa terus utbi'uha anut kaulaha kana itu arba'in bibabin kalawan bab fi dhabtin khafiyin dina ketetapan anu samar al-fadhiha pirang-pirang lafadna itu hadis arba'in wayang bagi sareng peryogi likulli raghibin pikeun saban-saban anu resep fil akhirati mudag lembur akhirat aya arifa kana yen nyaho kana yen apal itu si rogib hadhil ahadithi kana ieu pirang-pirang hadis lima kana perkara istamalat anu ngurung itu ma alaihi kana itu ma minal muhimmati tina pirang-pirang anu penting wa ahtawat sareng ngurung alai kana itu ma mintan bihi kana pirang-pirang pangeling-eling ala jami'i taati kana sakabehna pirang-pirang jalan taat wadzalika sareng ari itu anu tadi zahirun eta zahir liman pikeun jalma tadabbarahu anu daek berpikir itu si jalma Wallahi sareng ka Gusti Allah i'timadi gumantung abdi saur Imam Nawawi wa ilaihi sareng ka Gusti Allah
tafwidi pasrah abdi, wastinadi sareng nyarande abdi, walau sareng ka Gusti Allah, alhamdu ari muji sareng eta tetep pikeun Gusti Allah, alhamdu ari sadaya puji, wa ni'matu sareng pirang-pirang kanikmatan, wa bihi sareng ka Gusti Allah at-taufiqu nyuhunkeun pitulung abdi, wal ismatu sareng pangriksa abdi. Ibu-ibu, bapak-bapak, hadirin wal hadirat rahimakumullah. Teras sabada Syekh Imam Nawawi ngajelaskeun tentang hadis-hadis nu aya di lebetna. Saur Syekh Imam Nawawi, maka nganutkeun kaula kana itu hadis arba'in teh bibabin kalawan bab-bab. Enten aya bab-babna. Awi aya hadisul awal, aya hadisul tsani, bab hadis kahiji engke teh Pak, bab hadis kadua, bab hadis katilu, dugi ka 42 hadis. Enten lebet nama 42 hadis, tapi 42 hadis teh mencakup anu tadi dicarioskeun. Aya hadis tentang jihadna, tentang azabna, tentang usul, tentang pokok-pokok agamana, tentang cabang-cabang ilmu dina hadis arba'in teh diperbab supados naon? Supados kejelasan anu samar dina lafad-lafad, supados jelas ketetapanana anu samar dina pirang-pirang lafad anu aya dina hadis arba'in. Salajengna ieu mah war pangajak Syekh Imam Nawawi Al-Bantani kepada kita, apabila kita, kata Syekh Imam Nawawi, suka seneng kampung akhirat, hoyong ka kampung akhirat Bu, ka surga maksudna kampung akhirat teh sanes neraka. Apabila kita seneng menginginkan rogib itu resep lah ka lembur akhirat, aya di lembur akhirat, ayya'rifa hadhil ahadits, maka kita harus tahu, mengetahui hadis-hadis ini. Mengetahui hadis-hadis ini, yang mana hadis-hadis ini di dalamnya mengandung hal-hal yang sangat penting. Hal-hal yang sangat penting, dan di dalamnya tersimpan pangeling-eling, bahasa Indonesia naon sih? Mengingatkan kita akan siapa diri kita. Di dieu teh Bu aya tasawufna, aya tauhidna, aya fikihna. Gitu. Di antawisna. Dan juga mengingatkan akan kita tentang kewajiban kita taat kepada Allah Subhanahu wa taala di dalam hadis ini. Nah, itu semua akan terlihat dohir, kata Syekh Imam Nawawi. Terang dohir. Dohir itu terlihat oleh mata, terdengar oleh telinga, itu dohir namina. Pamigo imah tidak terlihat oleh mata, tidak terdengar oleh telinga, itu goib Pak RW. Jadi goib teh sanes curi. Seperti ayeuna adi mas goib. Adi mas goib teu aya sok. Upami aya disebutna dohir. Gitu. Upami teu aya disebutna goib. Jadi makhluk goib teh sanes jin wae. Gitu. Jadi makhluk goib itu adalah sesuatu yang tidak terlihat oleh mata, yang tidak terdengar oleh telinga, dan tidak teraba oleh anggota badan kita, itu namina goib. Upami bapak-bapak mah Pak RT dohir, upami Pak RT teh aya teh goib namina. Kita diantawisnya. Nah, jadi saur Syekh Imam Nawawi sadayana terlihat jelas di dalam hadis arba'in. Bagi siapa? Liman tadabbaro, bagi orang-orang yang berfikir. Gitu, bagi orang-orang yang berfikir.
Jadi akan terlihat jelas nanti kemanfaatannya, akan terlihat jelas karaos lezatna iman. Karaos lezatna iman di mana-mana orang ngamalkeun hadis arba'in. Gitu mawi terakhir Syekh Imam Nawawi Al-Bantani wa 'alallahi i'timadi wa ilaihi tafwidi wastinadi wa lahul hamdu wan ni'matu wa bihi taufiq wal ismatu. Terakhir ditutup dengan doa mukadimahnya. Kata Syekh Imam Nawawi, hanya kepada Allah aku bergantung. Tetegenan sanes kambah anu sanes kasih tapi ka Gusti Allah gitu. Da ti Allah ilmunana oge mawi bergantung teh hanya kepada Allah dan hanya kepada Allah pula berserah diri, pasrah gitu. Makanya belum disebut orang beriman kalau masih suka galau. Nu iman mah tara galau. Orang imannya benar-benar iman nggak pernah galau. Kenapa? Karena dia yakin dia tidak sendiri. Ada Allah dimanapun dia berada. Tara galau. Jadi galau mah musuh orang yang beriman. Yang beriman mah nggak pernah merasakan galau apapun yang terjadi. Lalu kata Syekh Imam Nawawi, dan hanya kepada Allah lah aku bersandar. Jadi bersandarlah kepada Allah. Karena qul huwallahu ahad. Allahus lam yalid walam. Allah tempat bergantung, Allah tempat bersandar. Allah maha gagah. Jangan bersandar ke pejabat. Bersandar ke pejabat 5 tahun pejabat beres udah tidak bisa disandari lagi. Bersandarlah kepada Allah Azza wa Jalla. Bersandar kasih anu pedah panggagahna angar wetos teu damang maripu. Kenapa? Karena tidak ada yang lebih gagah kecuali Allah Azza wa Jalla. Jadi bersandarlah kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini doa sekaligus contoh suri tauladan bagi kita semua yang mengkaji kitab hadis arba'in. Satu, bergantunglah kepada Allah, berserah dirilah kepada Allah, bersandarlah kepada Allah, dan senantiasa memuji Allah atas kenikmatan yang Allah berikan, karena semuanya nikmat yang ada pada diri kita adalah pemberian dari Allah. Nikmat sehat dengan afiahnya. Terang teh nikmat sehat dengan afiahnya. Nikmat sehat afiah teh Bu, sehat yang dipakai ibadah itu nikmat sehat wal afiah. Kalau sehat nggak dipakai ibadah, hanya sehatnya doang, nggak ada afiahnya. Gitu. Nikmat iman dan Islam. Seperti sekarang ibu-ibu, bapak-bapak hadir di sini karena ada 4 nikmat di sini. Satu, nikmat iman dan Islam, nikmat iman, yang kedua nikmat Islam, yang ketiga nikmat sehat, yang keempat nikmat afiah. Kalau ibu-ibu, bapak-bapak nggak ada nikmat iman dan Islam walaupun sehat nggak akan datang ke sini. Kalau nggak ada afiahnya, gitu, ya Bu ya. Itu diantaranya. Makanya senantiasa memuji Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ulah eleh ku bumi. Muji Allah teh dalam setiap saat, setiap pagi dan sore. Pujilah Allah. Ketika Allah memuji kita, ketika kita memuji Allah, maka Allah pun akan memuji kita. Ya minimal ngaos subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Terus tawadu. Wabihid ini adalah akhlak semua para ulama, akhlak para mu'aliful kitab. Wabihi, dan hanya kepada Allah at-taufiku, memohon taufik. Nah, cenah teh hidayahan, kan? Itu peronya. Pan urang mah biasana wabillahi taufiq wal hidayah. Ada hidayah, ada taufik. Kalau hidayah itu adalah keretegna hate hoyong ibadah. Itu hidayah dalam ilmu tauhid. Kalau taufik itu adalah praktek
hakna tina hasil eta kertegna hate. Jadi kalau misalkan ibu, yuk kita ngaji, oh belum ada hidayah, wah bahaya itu, silakan. Bahaya ta anak orang Islam nggak ada hidayah untuk ngaji. Nauzubillahi min dzalik. Jadi terakhir Syekh Imam Nawawi Al-Bantani hanya kepada Allah memohon pertolongan. Taufik itu adalah pertolongan. Pertolongan untuk apa? Melaksanakan apa yang beliau hadirkan. Beliau bisa menyusun hadis 42 hadis itu adalah taufik Allah, pertolongan Allah. Bahkan Syekh Imam Nawawi pernah menyusun sebuah kitab, pas nyusun lampunya mati. Allah memberikan karomah kepada Syekh Imam Nawawi, ibu jari beliau nyala, bisa dipakai untuk jadi ibu jari kiri Pak RW hurum jantan lampu panangan katuh nyerang. Itu nyusun kitab Syekh Imam Nawawi Al-Bantani. Sekelas Syekh Imam Nawawi aja senantiasa memohon pertolongan Allah, senantiasa memohon penjagaan dari Allah. Apalagi sekelas kita yang imannya pasang surut. Sekelas Syekh Imam Nawawi, beliau ahli hadis, ahli ilmu, ahli ma'rifat, seorang aulia Allah, senantiasa beliau berserah diri kepada Allah Subhanahu wa taala, senantiasa beliau bersandar kepada Allah dan senantiasa memuji dan memohon pertolongan dan penjagaan dari Allah Subhanahu wa taala. Apalagi sekelas kita yang imannya pasang surut. Mudah-mudahan dengan adanya kajian atau pengajian tiap hari Ahad, mudah-mudahan iman kita yang pasang surut ini bisa stabil, ya, bisa stabil dan mengamalkan hadis Rasul. Minimal diamalkeun teh nu kieuna we Bu. Saur Rasul teh talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wal muslimat minal mahdi ilal lahdi. Mendengar gak? Mendengar Pak? Terus nguping tah. Talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wal muslimat minal mahdi ilal lahdi. Artinya, mencari ilmu itu diwajibkan bagi muslim laki-laki dan perempuan dari mulai dieyong sampai liang lahat. Mendengar. Setelah mendengar, walaupun tak apal sadar, oh iya ya, kata Rasul tuh mencari ilmu itu wajib dari mulai dieyong sampai liang lahat. Artinya batas akhir mencari ilmu adalah mati. Jadi selagi kita hidup masih ada tuntutan kewajiban mencari. Hukumna mencari ilmu fardu ain. Hukumna mencari ilmu teh fardu ain. Yang namanya fardu ain itu adalah la yasqutul kharaju an fi'lil baqi. Suatu kewajiban yang tidak bisa diwakilkan. Beda dengan fardu kifayah. Kalau fardu kifayah mah saqatul kharaju an fi'lil baqi, suatu kewajiban yang bisa dikerjakan oleh orang lain sebagian. Nah, jadi selagi kita masih hidup, oh iya, kita masih hidup. Nyawa dengan raga masih bersatu. Kata Rasul, mencari ilmu itu wajib bagi muslim laki-laki dan perempuan dari mulai dieyong sampai liang lahat. Artinya batas akhir mencari ilmu adalah kematian. Selagi kita hidup masih terkena kewajiban. Sadar kita, terus kita mengamalkannya, ngaji, ngaos, getol, ya minimal tiap hari Ahad. Minimal tiap hari Jumat, minimal tiap malam Ahad di Al-Fatihah, minimal. Itu aja. Maka insya Allah akan meraih yang tadi disabdakan Nabi, nadarallahu imra'an sami'an maqalati fawa'adaha fa'addaha kama sami'aha. Allah akan menjadikannya cahaya. Kan mendengarkan tah. Dari siapa? Dari saya mendengarkan. Saya dari guru saya. Jadi yang tidak hadir kepada yang hadir kepada yang tidak hadir. Nah, sekarang saya kepada semuanya. Nah, kita belajar setelah mendengar, terus kita sadar dan kita mengamalkan sesuai apa yang disabdakan Nabi.
Ya minimalnya setiap hari Ahad. Minimalnya setiap hari Ahad atau setiap hari Jumat atau setiap malam Ahad, insya Allah ikhlas istiqomah, maka Allah akan menjadikan cahaya kepada orang tersebut. Mudah-mudahan kita termasuk ke dalamnya. Ya, cuman yang catatan ibu-ibu ngaji boleh, tapi jangan melupakan keluarga. Wah, ada cenah mencari ilmu teh Pak RW. Saya dugika full Pak. Senin di anu Salasa di anu Rebo, wah di papai saminggu teh full, sehingga anak teu kaurus, carogi teu kaurus, eta mah lepat. Itu mah jangan, nggak boleh ya Bu ya. Itu mah nggak boleh. Keluarga lebih wajib. Ngaji wajib, suami lebih wajib. Apabila ibu-ibu misalkan titip kepada jamaah Al-Fatihah malam minggu yang suka ngaji dengan saya, apabila mau ngaji dengan saya, terus suami pulang ke rumah, pulang kerja, nah maaf jangan dulu nginjak di tempat pengajian sebelum beres melayani suami. Atuh cenah kata suami saya teh biarin aja sok we. Nah itu teh kita tuh harus lebih memperhatikan beliau. Jangan mentang-mentang kata suami gitu enak we berangkat, enggak boleh. Ya, jadi suami nomor satu, lebih baik kesiangan ke pengajian daripada meninggalkan suami tidak melayani makan. Karena suami pulang ke rumah bukan pengen makannya, tapi pengen pelayanan istri. Jangan sampai karena ku istri itu dilayani, akhirnya dilayani ke tukang warteg. Nah, silakan. Ya, itu diantaranya. Hadirin wal hadirat rahimakumullah, sudah 5:30 ya. Kesimpulannya dari kajian ini, satu, ngelanjutin apa yang dibahas oleh Syekh Imam Nawawi bahwa ulama sepakat hadis-hadis dhaif bisa dipakai untuk keutamaan amal, tapi tidak bisa dipakai hujjah. Akan tetapi satu, Syekh Imam Nawawi tidak hanya dengan hadis dhaif saja, tapi beliau juga mengutip dari hadis-hadis sahih baginda Rasulullah SAW agar yang menyampaikan, agar sampai kepada orang-orang yang hadir, dan orang-orang yang hadir bisa menyampaikan kepada orang-orang yang tidak hadir. Kata Rasulullah, orang yang mengamalkan dari apa yang terdengar dari sabda Rasul, maka Allah akan menjadikan cahaya. Yang kedua, bukan hanya Syekh Imam Nawawi, tapi banyak para ulama yang membagi hadis-hadis Rasul itu menjadi tentang urusan-urusan yang pokok, seperti urusan-urusan pokok-pokok agama, cabang-cabang ilmu. Itu hadis dibagi-bagi oleh para ulama. Oleh sebab itu amat sangat kita harus berterima kasih kepada beliau. Dan Syekh Imam Nawawi Al-Bantani menyusun kitab hadis arba'in itu mencakup kesemuanya untuk pedoman kita dalam kehidupan. Dan hadis ini sebagian besar dikutip dari hadisnya Syekh Imam Bukhari, yaitu Sahih Bukhari, dan Syekh Imam Muslim, yaitu Sahih Muslim. Dan terakhir, Syekh Imam Nawawi sengaja tidak mengutip atau tidak mencantumkan sanad-sanad di dalam hadis-hadisnya, langsung kerawinya atau yang meriwayatkannya, itu tujuannya untuk memudahkan bagi para penghafal hadis arba'in. Terakhir, suri tauladan dari Syekh Imam Nawawi atau ajakan dari Syekh Imam Nawawi bagi orang yang senang, yang mengharap kebahagiaan di akhirat, maka pelajari, amalkan hadis arba'in ini, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kemampuan kepada kita, dan bersandar kita kepada Allah, berserah diri kepada Allah, dan memohon pertolongan kepada Allah agar kita minimal, walaupun kita tidak hafal, kita bisa mengamalkan hadis-hadis yang tertuang dalam kitab hadis arba'in. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim,
maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfir lana wa liwalidayna amin. Sareng tobat anu sahih aya 5 hiji lesotina dosa nu ti heula dua nejamoal arek balik deui tilu rasa helas getir dina ati opat lamun dosa nate hak adami minta ridho banda na pulang kendai 5 istighfar minta panghampurana istighfar ka Gusti Allah nu utama. Ilahi lastunil firdausi ahla walak wa ala naril jahimi faham li taubatan waghfir dhunubi fa innaka ghafiru dzambil adzimi. Sakitu nu kapihatur anu leres tamati Gusti Allah, anu lepat tamatina kabodohan abdi pribadi, kirang ngapunten anu kasuhun. Billahi taufiq wal hidayah wal inayah minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.